ko lagi hapon no at sa maiha na ngayon ini no nga plano hiton pagmimina since 2019 tapos na suspend la. Mo pa ito niya mo pakiana ma'am para liwat at least inin maklaro kita. Ini nga mining activity nga gimbubuhat din ni bungto itong MacArthur. Dirilini ka ng 2019. So may dako man di record di kang MGB. May dako di record MGB. An era tenement number ini is MP is 9.254 2007-8. So amin itong era MPSA report as of January 2026. Ini nga mining magtikang ini nga mining around 2004 to 2007. And at that time, nakaputan naton bugto ang unang administration. Diri ni akon time ha. Okay. 2007 na-approve ni han MGB. Ang DENR. Na-approve iniya. So, ginimuan inihin resolution hansan guni ang bayan nga matagan inin permit ini nga mining corporation. Mining corporation. So to ini nga strong belt man niya itong kuan ko din strong belt. So 2004 di da kun direk nagsasayop to 2007 nagimo ni resolution ang sangguni ang bayan member nga tagan moratorium katugutan nga mag-mining din niya MacArthur ini nga strong belt. So ini nga time diri ni akong time. Kay mag-mayor ako 2019. 2007 umabot ini nga approval. An era no resolution no interposing objection gimbuhat ini sang kuni ang bayan ng 2007 or 2006 ini nga old niya administration inin Strong Belt Mining Corporation. Amo ini gintagan ni rahin authority na mag-mining. So, ang iya ni area is 7,411.55 hectares. It area niya. So, ma-approve ni date approved 28 July 2007. Ini ma-approve ni nga mining ha. Katapos ma-expire ni 28 July 2032. Okay. Ini nga diri ni dinhi ako ha. MGB ini nga record. So bali mayor tikang pa itong 2007. Yes. Okay. Up to 2032. Oo. Itiya municipality nga coverage is Dulag, Mayorga, MacArthur, Javier, and Abuyog. MacArthur itnatikangan pag mining. Mapakiana kamo, masyaring kamo, kaya anon iba nga bungtong nga mareman. Ang Abuyog, ang ira o unang administration, naging mo rin resolution, nga dirhira magpapa-mining in 50 years moratorium, hit ira bungto. So din yan MacArthur, tungod nga nagtugot ang unang administration, ang 2000 at that time, ang unang administration. Ang ngaranan ko nala para ini maklaro. Sige. Ang unang administration and danimhan kan Rene Leria, aton mayor. At vice mayor, ang iya tatay. Dinhi bungton MacArthur. At ka na 2007. Yes, 2007. Nga 2018, era iton ng administration. Hira nagtugot nga magkamay-ada, mining activity, din niyang bungtuhan MacArthur. So baga kinin successor, hit problema. So amo ito nit katinikangan kay ano nga nagtikang unmining tinia aton. Mayor, kakan ula nga haw kay di ba na suspend man han panahon ni Secretary Lopez. Yes. Oo. So kakan nga haw naging operational inin nga mining. Okay, mao pagap iton mga pagkaana kay ini for clarification ini iton issue nga tanan. Inin mabalik kita ngadtuhan 2017. 2017, former DENR Secretary Gina Lopez issued several order to suspend and close numerous mining operation. So ang pagsekretary ni
Gina Lopez nag-recommend niya. At that time ang presidente President Noynoy Aquino. Nag-recommend niya nga all mining activities is closed 2017 and during hiyan DENR secretary. No. Pagdaog liwat ni aton presidente Rodrigo Duterte han 2019 may dalawat ni gimpalusad ni President Rodrigo Roa Duterte nga executive order number 130 April 14, 2021 signed former President Rodrigo Duterte lifting of the moratorium on mineral activity agreements. So itong doon din nga 2019 nagtikang na ito mining nag-issue na natong presidente paglip na han mining activity. So operationally what an mining. So ang nagpalusad han executive order ang presidente. Waray din niyan local government unit and LGU. So amo iton ang pagdaog na ni President Rodrigo Roa Duterte iyan ang nalingkod nagkamayada kitang pandemic. 2021 kung direk nagsasayo. 2021 ini nagkamayada kitang pandemic. Para makabuligan gobyerno nag-iyalod gintugutan ang mining activity para maka-income liwat na atong gobyerno hinbuhis. Ano nga tanan yung mga mining activities sa bugos ng Pilipinas iyaliwat gin-open. So gintugutan. So ora ini katugutan niya tikang haakon. Tikang ini national agency. Up to the present yan wala pa ini-neglect nga suspension. Ongoing pa ini yan Itong operation itong mining.